Hatunlarını esir aldım. 2 yakın Levent'ini öldürdüm. Cicele basmalarının karşılığında ben de onların yurtlarını bastım. Cezayir'e yelken açma vakti gelmiştir. Hatunlarımızı kurtarıp Ciceli Don Diego'nun başına yıkmadan dönmeyeceğiz. Cicele hep beraber girersek dikkat çekeriz. Ben, Piri, İlyas gidelim. Biz senin Leventlerle Cicele gelmeni bekleriz. Ama oldu da vaktinde yetişemedin. O vakit hatunları kurtarmak için canımızı ortaya koyar saldırırız. Ya onları alırız ya da orada şehit olur kalırız.